Cześć, miło Cię widzieć na moim kanale Lagabre, w którym pokazuję metody i narzędzia do własnego projektowania wnętrza. Dzisiaj zaczynam serię Projekt Kuchnia, czyli chciałabym w tej serii pokazać od samego początku do samego momentu realizacji, w jaki sposób ja bym do tego dzisiaj podchodziła, z jakich narzędzi bym korzystała, w jaki sposób bym dodawała sobie te dodatki, ale pokażę to w taki przystępny sposób, żeby myślę, że każdy z tego mógł skorzystać. No dobra, nie przedłużając, zaczynajmy. Dzisiejszy odcinek chciałabym poświęcić tematowi takiemu bardzo początkowemu, co warto wiedzieć o sobie, jakie pytania sobie warto zadać, co przemyśleć, zanim podejdzie się do dalszych etapów projektowania własnego wnętrza kuchni. Zacznijmy sobie od samych ram projektu. To jest moment, w którym warto zastanowić się, co my chcemy osiągnąć tym projektem, tą zmianą tego wnętrza, czy to ma być lekki lifting wnętrza, czy to ma być całkowity remont, czy my tutaj robimy zupełnie od zera to wnętrze, czy chcemy na przykład bazować na tym, co nam przygotował deweloper, mając przykładowo projekt deweloperski, jakie mamy instalacje, jakie instalacje możemy sobie pozmieniać, dowiedzieć się, w których ścianach możemy wiercić, które są nośne, które są działowe, ale to, co jeszcze bym tutaj zawarła, co myślę, że jest szalenie istotne, a bardzo często o tym zapominamy, to jest nasłonecznienie wnętrza. Warto sprawdzić to, jakie słońce jest powiedzmy rano, jakie w ciągu dnia, jakie wieczorem w tym wnętrzu, czy coś będzie zasłaniało jeszcze to nasłonecznienie w tej kuchni, żebyśmy następnie byli w stanie mniej więcej oszacować, jakiego oświetlenia będziemy potrzebować. Czy to będzie górne, jak duże naświetlenie potrzebujemy do takich punktów pracy, które sobie stworzymy. Dlatego myślę, że warto zastanowić się nad tym tematem, bardzo dobrze go sprawdzić, żeby później po prostu uniknąć dosyć kosztownych błędów. Kolejny etap, który myślę, że warto tutaj sobie przeanalizować, to jest w ogóle styl życia i nasze rytuały. Czyli jak my korzystamy z kuchni, jak byśmy chcieli korzystać z kuchni w ciągu dnia, w dni robocze, w weekendy, w święta, żeby na późniejszym etapie wiedzieć, czy na przykład my potrzebujemy ekspres do kawy mieć na wierzchu, czy schowany, czy potrzebujemy Thermomix, czy my potrzebujemy, które sprzęty my realnie używamy i chcemy je mieć, są dla nas ważne i jak często z nich korzystamy. Myślę, że to jest bardzo ważny etap, bo może nam pomóc w tym, żebyśmy nie mieli później sprzętu, którego nie mamy jak uporządkować w naszym wnętrzu. Czyli tutaj możemy zacząć od tematu, jak wygląda mój typowy dzień, osobno przeanalizować właśnie te dni robocze, weekendy, święta, zastanowić się właśnie też, z kim gotuję i jak gotuję, czy od zera, czy półproduktów, czy mikrofalówka jest ważna, czy piekarnik, z kim gotuję i jak gotuję, czy tutaj od zera, czy z półproduktów, tak? Czy może tylko mikrofalówki potrzebujemy, a może wyłącznie piekarnik. To jest ten moment, kiedy warto się zastanowić, jak realnie z tej kuchni będziesz korzystać. I myślę, że na przykład warto sobie wziąć jakieś 5 zadań przykładowych, które najczęściej się też u Ciebie pojawia i przeanalizować, jaki sprzęt do tego jest potrzebny. Czy Thermomix, czy faktycznie mikser, czy jakiś mikser planetarny, czy to jest coś, co realnie używasz na co dzień. Dobra. Kolejny temat to jest kwestia domowników. Pies, kot, być może jedzenie dla kota, dla psa, gdzieś jakieś miejsce chcemy mieć do przechowywania, małżonek, dzieci, rodzice, jakiego oni są wzrostu, czy my potrzebujemy dopasować wysokości być może blatów pod te inne osoby, które też realnie będą z tej kuchni korzystały. Warto jest wziąć to pod uwagę, żeby ta kuchnia była dopasowana do wszystkich. Przechodząc do kolejnego etapu poprzednich kuchni,
Myślę, że warto jest przeanalizować sobie, jakie mamy też dotychczasowe doświadczenia. Niezależnie od tego, czy myśmy wynajmowali, mieli własną kuchnię, na pewno mamy jakieś doświadczenie z poprzednich miejsc i warto sobie tak zastanowić się, co myśmy w tym wnętrzu lubili, czego nie znosiliśmy, czego chcemy uniknąć, żeby właśnie też tego nie wprowadzać. Być może istotne jest dla nas dużo przestrzeni roboczej. Być może chcemy porządek i nie chcemy mieć wielu rzeczy na wierzchu, z czym mieliśmy problem w poprzednim wnętrzu. Myślę, że to jest ważne, żeby to doświadczenie dotychczasowe wziąć i zanim nowe miejsce powstanie, spróbować zapobiegnąć tym frustracjom, które po prostu w sobie mamy. Kolejny istotny temat. Myślę, że jest to taki wynikający już właśnie z tych poprzednich odpowiedzi na pytania. To są właśnie sprzęty. I na podstawie tego, gdzie myśmy sobie już powiedzieli, jak będziemy korzystać z tej kuchni, jakie tam potrawy chcemy przygotowywać, możemy teraz sobie spisać sprzęty, które są do tego potrzebne, które chcemy zmieścić w tej kuchni. I na podstawie dokładnie tej listy możemy mniej więcej oszacować, ile miejsca do przechowywania potrzebujemy. Ok, teraz chciałam Ci pokazać fragment mojego workbooka Projekt Kuchnia, w którym stworzyłam taką tabelkę, abyś mógł zaznaczyć sobie sprzęty, które chcesz w swojej kuchni i zaznaczył również, czy miejsce na jego przechowywanie ma być schowane, czy na blacie. I na przykład na podstawie takich informacji, powiedzmy, wybierzemy sobie 3, pomnożymy to razy 30 cm, wiemy już, że 90 cm to jest takie miejsce, które musimy sobie zaplanować na te sprzęty na wierzchu, które będą nam zabierały po prostu tę przestrzeń roboczą z blatu. Ok, to teraz przejdźmy do ostatniego punktu, budżet i horyzont czasowy. Myślę, że jest to istotne, żeby na tym etapie, tym takim jeszcze planowania, wziąć to pod uwagę, na jaki czas ta kuchnia, przez jaki czas ta kuchnia ma spełniać swoją rolę. Czy to mają być najbliższe lata, czy może to ma być kuchnia na zawsze, bo poprzez ten pryzmat będziemy bardziej tę kwotę, jaką chcemy też wydać, mogli lepiej dostosować. To po pierwsze, a po drugie, być może na przestrzeni tych lat coś ma się wydarzyć, co powinniśmy również uwzględnić, planując swoją kuchnię. Ok, i to by było na tyle. Myślę, że te 6 takich obszarów jest kluczowe i jest istotne, aby przemyśleć je, zanim przejdziemy do dalszych etapów, czyli tutaj czy projektowania, czy pracy być może ze stolarzem. Natomiast jeżeli chciałabyś mieć to w jednym miejscu uporządkowane i też mieć miejsce na to, żeby to w łatwy sposób zapisać, to zapraszam Cię do tego, żeby zapoznać się z moim workbookiem, który stworzyłam. I on jest dokładnie też w takich 6 sekcjach uporządkowany z wskazówkami, co wziąć pod uwagę, jak na przykład dopasować te wysokości blatów. Także zachęcam Cię serdecznie do tego, żeby to sprawdzić. Na stronie lagabre.com możesz go bardziej dogłębnie poznać. Tam bardziej rozpisałam też, co się znajduje dokładnie w środku. I dodatkowo wraz z wypuszczeniem tego workbooka możecie skorzystać z kodu Ugotowana Kuchnia, który działa do końca września 2026 roku i będzie on dawał minus 30% na jego zakup. Już w kolejnym filmie będę pokazywała, w jaki sposób podejść do tematu układu funkcjonalnego kuchni. Także jeżeli interesuje Cię to, daj mi koniecznie o tym znać, zaobserwuj ten kanał. No i co? Widzimy się wkrótce. Cześć!